ka sa tanan-tanan. So ingon ana lang gyud no. Kay ako sa akong side, daghan sad ko og sayop sad. Dili sad ko ingon nga perfect ko, pero basta about lag limpyo-limpyo guys. Ayaw kong tudloi about anang limpyo-limpyo kay kaybaw ko unsay limpyo ug unsay hugaw. Kay ako nagbata ko sa na-train ko anang nilimpyuhay. Nga ako nagkaton anang basta ako istorya ninyo guys, grade 3 pa ko, na-train ako anang manglimpyo, unsay limpyo. Kay ang akong gipuy-an mao na siya. Ang akong gipuy-an nga balay is na mga tiles sad ug balay, nindot sad nga balay. So mao na nga ako nagkaton ko ngadto og panglimpyo. So ingon ana lang ta, dili ko ignorantihon about limpyo. Kay ako kaila ko kung unsay limpyo, unsay hugaw. So maorat na siya guys. That's all and thank you. Thank you for watching. Bye-bye.